offenses against God, who is infinitely good and perfect. Therefore, our sin is infinite minus bad. So, how are you? Sino ang